sang đŭng săm lui đêm rơniu, dŏng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn gơ̆n pul ah si ngă, snăn yơh drei ƀuh di ih kâo. Snăn hruê anei jing drei ƀuh si ngă ñu mâo lu êpul mdê mdê nao ƀĭn ti ala čar Prăng. Snăn kơ klei ƀĭn anei jing snăn yơh jing kơ ƀut čar gŭm iâu êmuh kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam kơ klei ñu kiă kriê dŭm pluh thŭn leh gao. Msĕ snăn. Si ngă, djŏ msĕ si klei arăng êmuh mơh hĕ? Msĕ snăn. Hlei pô, anăn jing nao tinăn, nao hưn mdah, jing ayŏng Y Bhim Niê. Snăn ayŏng anei ñu tuôm nao lu blư̆, tui si kâo thâo, snăn êlâo dih kuôn ƀăng jing msĕ si miêt ñu nao čar Mi mrâo nao, ñu mơĭt kơ kâo tinei. Snăn Y Bhim Niê, ñu dưi mŭt mbĭt hŏng adŭ bruă kơ ƀut čar gŭm, leh ñu blŭ hưn mdah kơ jih jang bruă jhat ƀai kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Čuh pưk sang, kăm khă djuê ana Đêga đăo Aê Diê, leh anăn êgao hnơ̆ng bi mdjiê djuê ana drei, snăn jing Y Bhim Niê dưi hưn jih, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn, hruê anei si ngă, arăng dôk êmuh kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam, arăng dôk chất vấn kơ klei rŭng ba, kơ klei ktư̆ juă djuê ana Đêga, kơ klei plah mă lăn ala djuê ana Đêga, msĕ snăn. Snăn tinei kâo čiăng hưn mdah msĕ si klei blŭ ñu, ñu lač snei. Klei lŏ bi êmuh mơ̆ng kơnơ̆ng kơ ƀut čar gŭm kơ klei kiă kriê leh anăn Đêga klei wĭt lač mơ̆ng kơnuk kơna Yuăn klin ti Geneva. Msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh si ngă, arăng êmuh ñu, hruê anei, arăng dôk chất vấn ñu. Si ngă ih rŭng ba ñu, djŏ msĕ si hră arăng hưn mơh hĕ, amâodah ai, djŏ msĕ phung tlâo pă hruê hưn mơh hĕ? Msĕ snăn. Ih ƀuh yơh, arăng dê, aduôn ai, arăng amâo mâo thâo luar, kăn thâo hlăp rei. Arăng srăng blŭ hrăm, arăng srăng êmuh ñu, msĕ si drei khăng ƀuh leh pô nao Y Thông. Msĕ snăn. Snăn drei thâo kơ jih jang bruă diñu nao. Ñu nao, pioh ñu hngah đuč, ñu nao, jing jih jang klei anăn, ñu hngah amâo tuôm ngă ôh ñu lač, djŏ mơh. Amâo tuôm ktư̆ juă, amâo mâo tuôm mă pưk sang ñu, amâo mâo tuôm čuk ôh, amâo tuôm krư̆ đăl ñu đăo Aê Diê. Hmei krư̆ lĕ, phung msĕ si tlĕ huăk. Ih ƀuh yơh, tlĕ dăp. Ƀiădah drei ưi mơai, drei pap snăk kơ djuê ana Đêga drei. Kyua ya ngă, djuê ana Đêga drei lĕ, jing si ih kâo drei ƀuh. Phung Yuăn krư̆, phung khua pô mtô, pô mtô, snăn drei ƀuh, pap snăk, ênguôt snăk. Snăn si drei ƀuh hlăm sa čô khua pô mtô, pô mtô, snăn djuê ana Đêga drei amâo mâo đĕč đir đĕč dar ôh, drei sa djuê ana Đêga kpă jăk siam, ñu mâo mơh, ƀiădah ƀiă, ñu amâo mâo lu ôh, tui si kâo ƀuh. Snăn si ngă, jing khua pô mtô anăn jing hĕ, msĕ si Yuăn lač jing phung tlĕ, phung huăk, phung jhat, phung ƀai. Diih ƀuh mơh hĕ, ƀuôn sang hĕ, khua pô mtô jing sa čô mnuih tlĕ, čô mnuih huăk? Amâo djŏ ôh, djŏ mơh. Snăn ya ngă ñu dưm msĕ si snăn, diih kâo drei ƀuh leh. Ih ƀuh ñu khăng lač, vi phạm vào điều 116 Bộ luật hình sự, hlei pô ñu cáo buộc kơ khua pô mtô Y Krĕč Ƀuôn Yă. Leh anăn, drei ƀuh, si ngă kơ khua pô mtô Y Pum Ƀuôn Yă, ƀuôn Kmiên, xã Ia Drông, tỉnh Đắk Lắk. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, vi phạm vào điều 116 Bộ luật hình sự, tội phá hoại chính sách đoàn kết. Dŭm anăn yơh. Ih ƀuh yơh, jing tội hình sự, tlĕ dăp huăk, kah anăm pha phung, kah anăm pha djuê, ñu djŏ mơh hĕ? Snăn ih kâo drei ƀuh amâo djŏ ôh. Anăn jing hdră jhat ƀai kơnuk kơna Yuăn klin. Čiăng bi rai khua pô mtô drei, čiăng bi mâo krư̆ pioh ngă êa drao gŭn leh wĭt sang war djiê, msĕ ayŏng Y Piêk Niê drei ƀuh, ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei ƀuh. Hdră jhat ƀai kơnuk kơna Yuăn klin Việt Nam. Ñu amâo mâo ngăn ngại, ñu amâo mâo kdŭn ôh. Leh anăn klei jhat ñu lĕ, ñu tuh kơ phung aduôn ai, phung Mi, phung Prăng, phung Liên Hiệp Quốc, mă klei jăk arăng anăn jing mă kơ ñu. Ih dlăng yơh, msĕ si Bộ Ngoại giao Việt Nam, si ñu lač Phạm Thu Hằng. Si ñu lač, ñu lač Hoa Kỳ thiếu chính xác, thiếu minh bạch, thiếu nhất quán, djŏ mơh hĕ? Tơdah arăng thiếu, arăng amâo phê bình ñu ôh, arăng thiếu arăng amâo lač ôh, arăng ƀuh rất rõ ràng klei jing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Msĕ si hruê anei, arăng dôk phê bình ti Geneva, msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ ƀai, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ kjham, ƀrư̆ hruê, ƀrư̆ jhat, ƀrư̆ hruê djuai ana drơi amâo hmâo lŏ dưi tŭ, kăn lŏ dưi gưt rai, tơl djă phao tuang nao mơnah ñu dua boh sang čah, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, hruê anai drơi ƀuh di ih kâo. Yuan klin, si ngă, snăn yơh, tui si ih kâo drơi ƀuh ñu dơ̆ng jih mông laih. Yơh mơ̆. Ñu amâo hmâo êlan nao, ñu amâo hmâo êlan tač ôh, jing msĕ si kâo tuôm lač. Hŏng djuai ana Đêga. Si ngă, dưi ñu, ƀiădah ngược lại, hŏng aduôn ai ñu amâo srăng dưi ôh, snăn arăng dôk êmuh hruê anai. Si ngă kơ klei ñu kiă kriê, kơ klei ñu rông ba, djuai ana Đêga, hmâo 50 thŭn hŏng anai lĕ si ngă. Snăn arăng ƀuh jih yơh, arăng thâo jih yơh. Djuai ana Đêga ñu bi rai, ñu ƀu, ñu mjing djuai ana ñu đuč ih dlăng yơh. Leh ih nao sang hră, phung mơ̆ng adei êkei mniê. Ih hriăm hră, ih hriăm bruă. Leh anăn si ngă, knhal tuč, ih amâo mâo mthŭ mă bruă ôh. Tơdah ih nao ling khan, msĕ si ti Mdrak dih, nao pôlis ñu. Wĭt dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Đôn Sinh Nhật truh ti Čư̆ Seh, ih êdeh jơ̆ng năm drăm yơh, djiê hĕ tinăn. Ih ƀuh yơh. Anăn jing mưu mẹo, cái bẫy dŏ phung đảng cộng sản, bi rai djuai ana Đêga, bi mdjiê djuai ana Đêga, snăn drơi ƀuh bŏ hŏng klei hnĭng ênguôt, huĭ hyưt, rŭng răng. Ya dŏ klei knŭk kna Yuan klin Việt Nam ba kơ djuai ana Đêga, sa, klei huĭ hyưt, dua, klei hêñ mlâo, tlâo, klei djiê brŭ yơh, amâo mâo mnơ̆ng tŭ dưn ôh. Msĕ si Đêga tui. Tơdah ih krô Yuan tuh ia, tơdah ih mda Yuan tĭ năt čăt jing Yuan bi mdjiê ƀuôn plei dôk mưč tĭ rĭ čuh čuč. Snăn yơh, hruê anai, drơi čiăng snăk kơ klei bi mguôp jih jang êpul jing sa. Msĕ snăn, kyua ya ngă, tơdah drơi amâo mâo klei bi mguôp, djăp bruă knuă drơi ngă, jing ñu điêt hĕ, leh anăn ñu đuĕ nao kơ rai. Leh anăn, drơi amâo lŏ srăng jing bruă ôh. Snăn drơi čiăng bi mguôp, ƀrư̆ hruê, bruă drơi đĭ hriê kơ prŏng, leh djăp mta arăng hao, drơi srăng dưi, hŏng roh drơi Yuan klin dôk tŭ mjuă, plah mă leh lai djuh, dôk bi mdjiê drơi đăo Aê Diê. Snăn. Snăn yơh, hruê anai drơi ƀuh lu êpul, lu phŭn bruă mdê mdê, ƀiădah hruê anai drơi ƀuh tui si kâo thâo, jing mâo tlâo čô, nao ti Geneva. Msĕ snăn. Snăn kơ klei nao anai, drơi ƀuh snăn ayŏng H'Mim Niê, ayŏng anai jing aê ia drao, snăn drơi ƀuh amâo mâo lŏ kñăk ôh djăp mta arăng nao. Snăn yơh, jih klei anăn, si ngă, aduôn ai arăng dôk iêp ksiêm arăng dôk tui dlăng kơ klei Yuan klin. Plah mă lăn ala djuai ana Đêga, leh anăn čŭk pưk sang djuai ana Đêga, leh anăn krư̆ djuai ana Đêga, đăo Aê Diê, êgao hnơ̆ng mă bi mdjiê hĕ, snăn ñu amâo mâo klei găl ôh. Hdră anai, jing ti dlông rŏng lăn amâo mâo ôh, knŏng riêng biệt knŭk kna Yuan klin, leh knŭk kna Nga, dua diñu anăn. Snăn, leh anăn lu knŭk kna mkăn đa. Bi rai djuai ana, hlei pô ñu amâo mâo khăp, ñu bi rai. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, djuai ana drơi. Ti krah lăn čar drơi. Anôk amĭ dơr lă ama dơr sôk, ƀiădah drơi amâo mâo klei dưi ôh. Ti krah lăn drơi, ti krah čar drơi, Yuan klin bi mjing drơi kơ hlŭn. Yuan klin ngă tui si čiăng. Msĕ snăn. Msĕ si Đêga drơi tui amâo lŏ soh ôh. Tơdah ih krô Yuan tuh ia, tơdah ih mda Yuan tĭ năt čăt jing Yuan bi mdjiê, ƀuôn plei dôk mưč tĭ rĭ čuh čuč. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk Y-Ŭt, Niê Ƀuôn Rit, Y-Jut Ving Yuan bi mdjiê, hlŏng truh kơ ênuk Y-Muăn, Y-Thim, Ƀuôn Yă hruê anai. Mă thŏng tlŏ hĕ drơi ƀuh, ngày 7 tháng 10 2022. Êkei arăng mĕñ tlŏ, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn, drơi ƀuh, ih kâo drơi ruă ai snăk. Snăn tơdah drơi mâo klei dưi, drơi mâo knŭk kna, drơi mâo ling khan, drơi mâo djăp mta arăng hao, drơi mă thŏng tlŏ hĕ khua mua Yuan, drơi bi rai hĕ knŭk kna Yuan, drơi bi mdjiê hĕ ƀuôn sang ñu knhâo bruă, leh anăn pô mtô, khua pô mtô ñu tŭ mơ̆ hĕ, ñu gưt mơ̆ hĕ, ñu amâo gưt ôh, ñu kăn tŭ rai mơh djŏ mơ̆. Snăn yơh, djuai ana Đêga drơi, ih dlăng wĕ. Tui si djŏ ti dlông lăn amĭ lăn ama drơi, lăn hrah knah mñê čar Đêga. Ñu hŏng klei mpŭ, leh anăn ñu hŏng klei msĕ si dôk amâo găl ôh jing lăn čar drơi. Ñu êmuh drơi, drơi brei dôk ñu dôk, drơi amâo brei dôk ñu lui. Ƀiădah jih jang klei anăn ñu amâo mâo uêñ. Ñu ngă tui si ñu čiăng. Leh anăn ih mnuih pô lăn amâo djŏ pô lăn ôh. Ñu mnuih pô lăn jing, ih ƀuh yơh, ñu bi mlih. Ih mnuih pô čar, amâo djŏ pô čar ôh. Knŏng ñu mă krư̆ ih, leh anăn bi rai ih. Ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh jih jang klei anăn, msĕ si arăng dê ti čar châu Âu dih, ti čar msĕ si châu Mỹ Latin. Drei ƀuh kơ phung Mi, phung Prăng si ngă arăng bi mpŭ snăk kơ mnuih pô lăn ih dlăng añ diăng ti châu Mỹ Latin, ti čar Mi. Ih čiăng êdeh, arăng brei êdeh, ih akâo sang, arăng xây brei sang. Ih akâo ngă êlan klông, arăng brei free, kyua dah lăn ih. Lăn ih arăng kwang đàng hoàng, arăng bơ̆ hĕ anôk brei ih kiă kriê, dliê kmrơ̆ng ih, hlô mnơ̆ng ih. Tơdah Amrik nao kơ ih, ñu akâo mơ̆ng ih, ñu pia quyền được phép mơ̆ng ih kơ diñu mŭt. Kyâo mtâo ih, dliê kmrơ̆ng ih, ih dlăng mă ih pô. Ih ƀuh yơh, amâo mâo pô mkăn dưi ôh. Kyua dah ti anôk ih nao thuộc về bang đó quản lý. Msĕ snăn. Wăt tơdah ñu prŏng bao nhiêu, ñu nao mŭt anôk ih, ñu akâo kơ ih, ih dưi brei mŭt ñu mŭt, ih dlăng msĕ si sang dlông wan, mrâo anei. Si ih ƀuh, adei Drim ñu dôk gak, čhum ao brŭng. Ih nao mŭt, ñu pŏk ƀăng jang ih dưi mŭt, ñu amâo pŏk ƀăng jang ih amâo dưi mŭt ôh. Klei bhiăn ñu snăn yơh, snăn mơh, djăp anôk ti čar Mi. Ih ƀuh yơh, tơdah ih amâo gưt ôh, ñu mâo biện pháp, ñu mnah hĕ djiê luč. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, bi Yuăn dê, mă hdră bhiăn ñu mơ̆ng Hà Nội. Hriê bi rai lăn dliê ala dap kơmĭ čang drei. Hriê krư̆ drei, hriê mdjiê drei, hriê kđăl drei. Leh anăn lăn ala mă kơ ñu. Anăn drei ƀuh amâo mâo găl ôh, amâo djŏ ôh. Snăn yơh, hruê anei jing ayŏng Ih Bhim Niê nao ti Geneva, ti Thụy Sĩ, srăng akâo kơ aduôn aê bi mkra jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă, ngă jhat ƀai bi răm bi rai djuê ana Đêga. Snăn ruai tơ anei, drei kăp dlăng. Si ñu ư mơ̆ hĕ, ñu tŭ mơ̆ hĕ, tơdah ñu amâo ư amâo tŭ, si klei srăng truh ti tluôn drei srăng dlăng êdei, djuê ana Đêga. Msĕ snăn. Snăn mông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu, kăp đing hmư̆, sang.